Viva Barefoot Opanka sandaalid. Nad on pruunist siledast nahast. Siin kanna tagaosas on selline kumm, mis hoiab siis seda kanda ilusti paigal. Ja ka siin siseküljel on kumm, mis siis mõnes mõttes on reguleeritav siin kanna osas. Tald ei ole kõige pehmem, aga paindub kenasti ja ilmselt kandmisega läheb ka veel pehmemaks.